두부면으로 명란 오일 파스타 해먹으려고요. 내가 안 그랬다고! 협조 부탁드립니다.
you can move forwards. But what if, right next to our acrobat, 오늘 저녁으로 양파랑 부추랑 오리고기랑 같이 볶은 거랑 아보카도 명란 비빔밥이랑 같이 먹으려고요. 제가 깜빡하고 여기에다 계란을 안 올려가지고 근데 이게 있으니까 그냥 먹으려고요. 내리지 않나요? 야, 어머, 나 이거 일부러 올린 줄 알았는데? 저 사회 좋아했어요. 아, 오늘 사회. 아무래도 저는 체육이랑 미술 되게 좋아했어요. 아, 그래서 각 수업별로 게임을 통해 점수를. 뭐라고? 냄새 되게 좋다. 그니까. 나 긴장하고 나서 먹는 거. 수육. 아, 수육. 야, 이 정도면 고기 치킨 아니냐, 우리 이 정도면? 맛이 없을 수가 없지. When decisions shape your life, be aware of 5 about 7 ways to get through school. Either you noticed or left out. 7 ways to get ahead. 7 reasons to drop out. When I said I can see me in your eyes, and you said I can see you in my bed. That's not just friendship, that's romance too. You like music we can dance to. Sit me down, shut me